Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèní taq nø Yesu dvcì gùn we shìpv̀n kàru dvng svng dvshv̀nglv́m íe. Mati lèga 1 tut 1 ciq kèní 16 ciq hø. Abraham pvlí pvlaq, David pvlí pvlaq, Yesu Kristu dvcì gùn we shìpv̀n kàru. Abraham í nø Isak, Isak í nø Yakub, Yakub í nø Yuda nvng angnvmrì svng shvzøng yv̀ngà. Yuda í nø Toma taqkèní Perizi nvng Zera, Perizi í nø Hezru, Hezru í nø Aram svng shvzøng yv̀ngà. Aram í nø Aminadan, Aminadan í nø Nashong, Nashong í nø Solomon svng shvzøng yv̀ngà. Solomon í nø Raha taqkèní Boazi svng shvzøng yv̀ngà. Boazi í nø Ruta kèní Obi, Obi í nø Yeshi svng shvzøng yv̀ngà. Yeshi í nø koqkv́m pè David svng shvzøng yv̀ngà. David í nø Urian chø̀mmè í yv̀ngà mè kèní Solomon svng shvzøng yv̀ngà. Solomon í nø Rehoboam, Rehoboam í nø Abiya, Abiya í nø Asa svng shvzøng yv̀ngà. Asa í nø Yehoshefa, Yehoshefa í nø Roram, Roram í nø Uzia svng shvzøng yv̀ngà. Uzia í nø Yongtam, Yongtam í nø Ahazi, Ahazi í nø Hezekia svng shvzøng yv̀ngà. Hezekia í nø Manase, Manase í nø Amon, Amon í nø Yosian svng shvzøng yv̀ngà. Babulon móng svng bashàrì vgùng ngv́m yv̀ngà nǿnglà taq Yosia í nø Yekonia nvng angnvmrì svng shvzøng yv̀ngà. Babulon svng vgùng ngv́m bǿà mèpvng Yekonia í nø Shealtiel, Shealtiel í nø Zerubabel svng shvzøng yv̀ngà. Zerubabel í nø Abium, Abium í nø Eliaki, Eliaki í nø Azong svng shvzøng yv̀ngà. Azong í nø Zadok, Zadok í nø Akim, Akim í nø Elimon svng shvzøng yv̀ngà. Elimon í nø Eliaza, Eliaza í nø Matan í nø Yakub svng shvzøng yv̀ngà. Yakub í nø Mari angchø̀m pè Yosep svng shvzøng yv̀ngà we Kristu wa tǿò pè Yesu nø Mari í gvray ngà. Mòngkà tálv́m pè shvngbe svng zaqcè dvpvt dvgø̀ò shèlòng cing nvng mòrà lòng mvshé shìbvt í gø shìgùng vdv̀m shvngbe taq dv̀nzø̀nge. Vpø̄ we shìbvt dì ladø̀ngke 11 mè hang shìgùng twv̀n mvdv̀m mòngcì yvt shaq ngvp mvjòr gø tø̀nshø̀ng sórí pø̄lá wvng svng dønge. Vnvp we kø mvshé. Vpø̄ we shìbø̀n dìrá døngke, 11 mè vhvngshì gòng twv̄n mvdv̀m, mòngzì vyv̄ng shaq ngá mvjòr gø, tø̀nshø̀ng sórí pø̄lá wvng svng dønge. Tìbò tìni nv̀msvr nv̀mløp kèní, svng pv̀n nvrvm kv́mv́m we pø̄lá wvng. Pø̄gv̀ng nø tvwá ní kàngò chá, shìbvdì lúnlv́m shaq hengvp dvzaqshé. Vnvp we kvlóng dv́ng høq bøngà, vdòng dòng tóng dòng ìshvt mò. Kvlvt tóng svrvt rv̀nglèy mvtú. Gvray ìshøt ngà dòng taq dvzønge. Vnvp we kvlóng dv́ng høq bøngà, vdòng dòng tóng dòng ìshvt mò. Kvlvt tóng svrvt rv̀nglèy mvtú. Gvray ìshøt ngà dòng taq dvzønge. Kvt nø shvra poqí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́mshvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́mshvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø kønshúshì we cì svng kwátì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kankashí nvng kankashí angcvp nø kan shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kankashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góngshì shv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kankashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø ceyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kankashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kankashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kanka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góngshì shv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kankashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kv́n yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø weka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kankashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Shø̀n mvtø̀mshì gvray pè jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kvmshì ang nø koqkvm koqkvm pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì o dvshá dvré vhø̀ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv̀ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì o dvshá dvré hø̀ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv̀ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentu pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlelv́m íe. Sakramentu pvlacè ìshøtrì. Sakramentu wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentu yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvrayò jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentu ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentu zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø í we íe. Vní tut sakramentu ìshøtrì bì long v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gumla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentu shvngøt long v̄le. Tiq tiqløp løpshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nv̀mmv́n í mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqløp kv́mshì longí lúnshì we ìshøt jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdeí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún íe. Vní døngman long ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m jejú lvpat taq gv̀l long svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lún íe. Pungwà Gvray móngdànò càshøp vpvt lún íe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lún íe. Shvngøt shvngømréò vsvngrì í lún íe. Tiqløp zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè cv̀nshé pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqløp kv́mshì gø vgō yv́ng vdø̄ rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqløp løp we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwì taqkèní kv́mshì we tvràrì íe. Shvngøt tut tiqløp kv́mshì we taq vgō zúmshú angpè angmè vbá ràe. Tiq shvngømré tvrà sháò vsvngrì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gùm gǿ í ràe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tiq taq tàshi bǿshà we vnv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì. Døng we tvrà hwang taq mvjor nø shvsvm ke. Muqlàng svng kàngàng shø̀n. Jor nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat. Gvray yadø bvngà. Dvsha mvhøt dvgvp nø yor nø bùm ke. Ngà lvpat.